Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila izin Bapak, pada kesempatan kali ini kami dari kelompok 2B akan mempresentasikan terkait tugas besar plumbing dan instrumentasi, di mana untuk tugas besar ini diawasi dengan asisten Muhammad Fadil dan untuk dosen pengampunya adalah Pak Ari. Dan untuk penjelasan terkait tugas besar plumbing dan instrumentasi pada kesempatan kali ini, kami dari kelompok B beranggotakan yang pertama saya sendiri Wahyudi Saputra dengan BP 1003 dan rekan saya Lutfia Kayana dan Tanjung dengan BP 1032 dan rekan saya ketiga Regina Silvera dengan BP 2002 dan rekan saya yang keempat adalah Anissa Zahra dengan BP 3004. Baiklah, adapun untuk pembahasan pada kali ini itu kita akan menjelaskan terkait denah tanpa jalur air dingin ataupun jalur air bersih sampai nanti perhitungan dan juga jalur air panas. Nah, untuk awal-awalnya terkait pendahuluan akan dijelaskan oleh rekan saya Regina Silvera. Kepada Regina Silvera dipersilakan. Baiklah, terima kasih Yudi. Untuk pendahuluan ini, kelompok 2B itu mengambil rusun di Universitas Andalas, yang mana rusun tersebut memiliki luas sebesar 1.150 meter persegi. Nah, rusun ini memiliki fasilitas, yaitu memiliki 2 kamar tidur, dapur, dan kamar mandi. Di rusun ASN ini ada juga ruang serbaguna. Next. Rusun ASN Unan ini memiliki tipe 36 kamar, totalnya ada 44 kamar. Penghunian kamar mandi terpisah antara laki-laki dan perempuan. Untuk sistem penyediaan air bersih dengan tangki atap dan sistem pengaliran ke bawah. Perbandingan antara pria dan wanita adalah 3:2. Next. Nah, dapat dilihat pada slide, ini merupakan denah lantai 1 dari bangunan rusun yang kami ambil. Selanjutnya, ini adalah denah lantai 2. Selanjutnya, ada denah lantai 3, itu sama dengan lantai 2, identik dengan lantai 2. Selanjutnya ada denah lantai 4, yang mana pada lantai 4 ini terdapat perbedaan ruangan. Selanjutnya ada denah tampak depan. Selanjutnya ada tampak belakang. Next, ada tampak kanan, tampak kiri. Next. Nah, berdasarkan denah yang direncanakan, dapat dilihat bahwa lantai 1, lantai 2, dan lantai 3, serta lantai 4 memiliki susunan ruang yang berbeda, sehingga penempatan dari alat-alat plumbing di tiap lantai pun berbeda. Untuk penentuan alat plumbing dalam gedung ini ditentukan berdasarkan jumlah pemakai yang diperoleh dari data kepadatan berdasarkan ke Kepmen PU nomor 10 tahun 2000 dan luas efektifnya. Kebutuhan alat plumbing di dalam ruangan berdasarkan SNI Sistem Plumbing pada bangunan gedung tahun 2015. Next. Nah, tabel ini adalah penentuan jumlah penghuni plumbing untuk umum, yang mana total populasi. Selanjutnya penentuan jumlah penghuni plumbing untuk pribadi, yang mana total populasinya adalah 360 untuk pria dan 127 untuk wanita. Next. Nah, ini adalah kebutuhan alat plumbing tambahan, yang mana total untuk lantai 1 itu shower 1, untuk lantai 2 dan 3 itu ada shower 48 buah, untuk lantai 4 itu ada bathtub 8, shower 8. Selanjutnya. Next. Nah, ini adalah rekapitulasi kebutuhan alat plumbing per lantai, yang mana untuk lantai 1 itu total alat plumbingnya ada 78, lantai 2 total alat plumbingnya 144, lantai 3 total alat plumbingnya 144 juga, dan lantai 4 total alat plumbingnya 44, sehingga diperoleh total alat plumbing dari seluruh lantai adalah 410. Next. Nah, ini untuk kebutuhan alat plumbing seluruh lantai, yang mana totalnya itu ada 197, yang mana 16 untuk umum dan 181 untuk pribadi. Next.
Selanjutnya adalah unit beban alat plumbing, yang mana untuk unit alat beban alat plumbing itu tergantung dengan alat plumbingnya sendiri, yang mana total jumlah beban unit dari seluruh alat plumbing yang ada di bangunan ini adalah 1.303. Next. Nah, jenis dan jumlah alat plumbing yang dibutuhkan di masing-masing lantai dapat ditinjau dari denah dan jumlah penghuninya. Perbandingan kebutuhan alat plumbing antara pria dan wanita adalah 3:2. Untuk kebutuhan alat plumbing dan penghuni tetap, penghuni tidak tetap, tiap-tiap lantai dan keseluruhan mengacu pada SNI 8153 tahun 2015. Next. Nah, selanjutnya akan saya kembalikan kepada moderator. Terima kasih. Baiklah, terima kasih sebelum kepada Regina. Dari penyampaian Regina tadi telah dijelaskan terkait denah lantai 1 hingga lantai 4, hingga telah dijelaskan juga tadi kebutuhan alat plumbing serta populasi dan juga alat plumbing tambahan. Dari yang telah disampaikan tadi, kita ketahui bahwasanya dari lantai 1, 2, 3, dan 4 tadi, bahwasanya di lantai 1 itu merupakan lebih kepada ruangan umum, lantai 2, 3, dan 4 itu lebih kepada ruangan pribadi gitu. Dan juga dari jenis kebutuhan alat plumbingnya dari berdasarkan perbandingan yang telah didapatkan tadi juga telah disebutin alat plumbing yang telah dibutuhkan. Maka untuk itu penjelasan berikutnya terkait perhitungan diameter pipa air dingin akan dijelaskan oleh rekan saya Anissa Zara. Udah Anissa Zara disilakan. Baik, terima kasih. Selanjutnya itu perhitungan diameter pipa air dingin. Di sini dapat dilihat ukuran pipa tiap datar lantai rusunawa mahasiswa Universitas Andalas. Di sini terdapat 4 lantai. Selanjutnya itu perhitungan head loss pipa air dingin. Di sini itu contoh perhitungan head loss pipa air dingin pada lantai 1. Di lantai 1 totalnya yaitu total head loss-nya yaitu 1,719. Ini juga contoh perhitungan head loss pipa air dingin pada lantai 1. Dan total keseluruhan head loss di lantai 1 itu yaitu 12,4136. Selanjutnya itu jalur pipa air dingin. Di sini terlihat skema penyaluran air dingin lantai 1, di mana ada lavatory, faucet, kloset, dan sink. Untuk skema penyaluran air dingin lantai 2, di sini juga terdapat lavatory, faucet, kloset, dan sink. Untuk lantai 3 sama dengan lantai 2 yang tadi, ada juga lavatory, faucet, kloset, dan sink. Di lantai 4, untuk skema penyaluran air dingin lantai 4, juga ada lavatory, faucet, kloset, dan sink. Dan ini isometri penyaluran air dingin. Selanjutnya itu perhitungan diameter pipa air panas. Di sini, di tabel ini adalah ukuran pipa tiap datar lantai air panas Rusunawa mahasiswa Universitas Andalas. Di sini juga terdapat perhitungannya. Selanjutnya itu perhitungan head loss pipa air panas. Di sini ada total yang lantai satunya 7,1969, lantai 2 1,111, dan lantai 3 3,768, lantai 4 3,533, dengan total head loss semuanya 4,643. Di sini itu perhitungan volume tangki daya pompa, laju aliran air dingin. Di sini di tabel 13 jumlah populasi penghuni tetap apartemen Rusunawa lantai satunya yaitu 96. Untuk yang populasi penghuni tidak tetap yaitu lantai satunya 30, lantai 2 sama 3-nya 30, dan lantai 4-nya 30 dengan total 90. Saya kembalikan kepada moderator. Baik, terima kasih kepada Aca. Tadi sudah dijelaskan terkait jalur air dingin dan juga terkait perhitungan air panas. Mungkin berikutnya akan dijelaskan rekan saya Lutfia Kayana. Pada Pia, silakan. Baik,
Terima kasih moderator. Untuk selanjutnya, next slide itu ada perhitungan volume tangki dan daya pompa. Jadi untuk yang Jadi untuk jumlah populasi penghuni tetap apartemen Rusunawa mahasiswa UNAN itu lantai 1 populasinya ada 96 orang. Lalu untuk yang jumlah populasi penghuni tidak tetapnya itu di lantai 1 ada 30, lantai 2 dan 3 30 dan lantai 4 30. Jadi total populasi tidak tetap apartemen Rusunawa mahasiswa UNAN itu ada 90. Next. Selanjutnya ada penyaluran air panas. Untuk penyaluran air panas bisa dilihat pada gambar untuk denah lantai 1-nya. Itu ada sink, lavatory, yang dilayani oleh air panas. Next. Lalu untuk skema lantai 2-nya, ini adalah penyaluran dari air panas lantai 2. Next. Ini skema penyaluran air panas lantai 3. Next. Dan ini adalah skema penyaluran air panas lantai 4. Next. Lalu untuk ini adalah isometri dari penyaluran air panas dari lantai 1 sampai lantai 4. Next. Dikembalikan kepada moderator. Baiklah, terima kasih kepada Pia. Tadi juga dijelaskan oleh Pia terkait penjelasan jalur dari air panas dan juga tadi sebelumnya telah dijelaskan terkait jalur air dingin. Maka berikutnya untuk penyaluran skema dari air dingin air panas itu kita tentu nanti akan menghitung volume tangki dan juga daya pompa. Nah, terkait perhitungan volume tangki dan daya pompa ini akan saya jelaskan sendiri. Mungkin bisa next slide. Nah, jadi terkait perhitungan volume tangki dan daya pompa ini, yang pertama untuk laju aliran air dingin. Nah, di mana kita ketahui bahwasanya pemakaian air rata-rata sehari untuk tamu itu sebesar 250 liter per orang per hari. Dan untuk staf dari pekerja 90 liter per orang per hari, itu berdasarkan dari sumber buku Marimora 2015. Nah, untuk perhitungannya itu, jadi dari 96 orang itu dari penghuninya tadi dikali dengan jumlah staf pekerja per harinya tadi itu udah itu 90 liter per orang per hari. Nah, maka itu kita dapatkan adalah 8.640 liter atau kita jadikan ke meter kubik per hari itu menjadi 8,64 meter kubik per hari. Itu adalah untuk dari laju aliran air dingin untuk volume dari penghuni tetap. Kemudian untuk yang penghuni tidak tetap tadi kan sudah disebutin bahwasanya untuk populasi itu ada 90 orang. Nah, kemudian kita kalikan dengan pemakaian rata untuk tamu sebesar 250 liter per orang per hari tadi. Maka 90 orang dikali 250 liter per orang per hari kita dapatkan 22.500 liter atau kita jadikan ke meter kubik per hari itu menjadinya adalah 22,500 meter kubik per hari. Itu adalah untuk penghuni yang tidak tetap. Maka dari itu kita nanti akan menghitung berapa sih key totalnya gitu. Dan untuk menghitung key total ini kita akan menjumlahkan dari debit dari penghuni tetap tadi ditambah dengan penghuni tidak tetap. Nah, itu didapatkan adalah 31,14 meter kubik per hari. Nah, kemudian kita juga perlu melakukan perkiraan tambahan itu sebesar 20% untuk mengatasi kebocoran dan lain-lain. Sehingga pemakaian airnya itu menjadi 37,36 meter kubik per hari. Untuk mencarinya itu QD sama dengan 1,2 kali 31,14 itu dari nilai Q total tadi. Maka didapatkan QD-nya itu 37,36 meter kubik per hari.
Kemudian pada perhitungan ini kita anggap pemakaian airnya itu adalah selama 24 jam. Nah, sehingga kita dapatkan nilai KIH-nya itu dari nilai KID didapatkan tadi dibagi 24 jam. Karena pemakaiannya kita anggap 24 jam. Sehingga didapatkan nilai KIH-nya itu adalah 1,55 meter kubik per jam. Kemudian kita dengan menetapkan nilai C1 sama dengan 2 dan C2-nya sama dengan 4, maka kita dapatkan KIH kurang KIH max itu sama dengan 2 dikali 1,55 meter kubik per jam. Nah, ini adalah dari nilai C1 yang tadi adalah 2, 1,55-nya dari nilai KIH-nya. Sehingga kita dapatkan adalah 3,1 meter kubik per jam. Kemudian nilai QMD-nya itu adalah 3,1 meter kubik per jam. Sehingga untuk QM max-nya adalah nilai dari C2 tadi kita tetapkan sebagai adalah 4, kita kalikan dengan nilai QMD. Itu jadinya 4 kali 3,1 meter kubik per jam, kita jadikan di dalam bentuk menit. Sehingga per 60 menit. Sehingga kita dapatkan nilai QM max-nya itu adalah 0,206 meter kubik per menit. Next. Nah, berikutnya adalah penghitungan volume tangki. Nah, kita untuk perhitungan volume tangki ini pertama adalah perhitungan volume tangki bawah. Kita menggunakan tangki bawah dan kita adalah kita melihat hidran kebakaran dari SNI 1745/2000. Nah, untuk laju aliran minimumnya itu adalah 0,486 meter kubik per menit. Kemudian untuk pasokan air dinginnya itu sama dengan 45 menit. Sehingga untuk kebutuhan airnya itu 0,379 meter kubik per menit dikali 45 menit dari pasokan air tadi. Maka didapatkan kebutuhan airnya itu adalah 21,87 meter kubik. Kemudian untuk kebutuhan air total sama dengan 22 meter kubik. Nah, ini kita juga ada untuk kebutuhan sprinklernya itu dari SNI 3989/2000. Kemudian untuk laju aliran minimumnya itu 1 meter kubik per menit. Sehingga untuk pasokan airnya itu adalah 1 meter kubik per menit kita kali 45 menit itu dari pasokan airnya tadi adalah sehingga untuk pasokan airnya 45 meter kubik. Nah, kemudian kebutuhan air hidrannya atau VF-nya itu adalah 22 tambah 45 sama dengan jadinya adalah 67 meter kubik. Kemudian untuk kapasitas pipa dinasnya atau QS-nya itu adalah 2/3 dari QH air dinginnya. Nah, itu tuh kita dapatkan hasilnya adalah 1,662 meter kubik per jam. Sehingga kita untuk mencari kapasitas dari tangki bawahnya adalah dari Q di air dingin tadi dikurang QS dikali T tambah VF. Nah, sehingga didapatkan hasilnya adalah 97,376 meter kubik per hari. Next. Kemudian untuk perhitungan volume tangkai bawah tadi, jadi untuk perhitungan itu kita asumsikan panjang kali lebar itu salah 1/1. Maka panjang itu sama dengan lebar. Jika kita anggap jika lebarnya adalah 6 meter, maka panjangnya juga sama itu 6 meter. Sehingga untuk volume itu adalah panjang kali lebar kali tinggi. Nah, sehingga kita dapatkan itu jadinya untuk nilai T-nya itu kita bagikan dengan panjang dan lebar tadi sehingga didapatkan tingginya itu adalah 2,704 meter. Sehingga disimpulkan panjang yang 6 meter tadi dan lebarnya 6 meter serta tingginya itu 2,704 meter. Dan itu merupakan tinggi efektifnya. Nah, kemudian kita tambahkan 0,3 dari freeboardnya. Sehingga kita dapatkan itu adalah 3,004 meter. Kemudian kita lihat dari tinggi yang tersedia di pasaran itu hanya adalah 3 meter. Nah, kemudian kita lakukan cek volume. Nah, untuk melakukan cek volume ini kita menggunakan persamaan volume sama dengan panjang kali lebar kali tinggi. Nah, panjang lebar kali tingginya dari ketahui sehingga didapatkan adalah volumenya itu 108 meter kubik. Mungkin next. Nah, kemudian kita juga menggunakan volume tangki atas. Nah, untuk volume tangki atas nih, kita menghitung kebutuhan jam puncaknya, QH max-nya. Nah, tadi itu kan 3,790 meter kubik per jam. Kemudian kebutuhan menit puncaknya itu, QM max-nya itu adalah 0,252 meter kubik per menit. Itu sama dengan 15,12 meter kubik per jam. Itu untuk kapasitas pompa pengisi atau QPU-nya. Itu sama dengan QH max itu jadi sama dengan 3,790 meter kubik per jam. Kemudian untuk jangka waktu kebutuhan puncak atau TP-nya itu ada 30 menit, itu diasumsikan 30 menit atau sama dengan 0,5 jam jangka waktu kerja pompa sehingga untuk pengisi TPU itu sama dengan 10 menit itu adalah asumsinya atau sama dengan 1/6 jam. Maka dari data yang dihitung
maka dari data itu dapat kita hitung bahwasanya volume efektif tangki dan volume tangki atas sebagai berikut. Nah, rumusnya itu adalah VS sama dengan Qmax kurang Qhmax kali TP tambah Qpu kali TPU. Sehingga dapatkan untuk VE-nya itu 6,3 meter kubik. Next. Nah, kemudian dari yang perhitungan tadi itu kita juga lakukan asumsi kembali untuk pengecekan volumenya nanti. Dari awal kita asumsikan tinggi yaitu 1,3 meter, di 1,3 meter atau kita anggap 1 meter dan dengan tinggi efektif dan 0,3-nya kita anggap freeboardnya. Maka untuk V-nya adalah A kali T. Nah, V itu sama dengan A yaitu 6,3 meter kubik. Itu kita dapat nilai T-nya itu jadi 1,3 dan nilai A itu adalah 4,8 meter kubik. Nah, dari asumsi tadi P banding L itu sama dengan 1:1 sehingga untuk nilai A-nya itu tadi didapatkan 4,8, kemudian kita cari nilai L-nya karena tadi nilai P dari diketahui itu 2,4. Nah, sehingga didapatkan tadi nilai P-nya kita perbandingan adalah 1:1 sehingga kita dapatkan nilai L-nya itu adalah 2,4 meter. Nah, dari panjang dan lebar yang dari diketahui itu, maka kita cek volumenya itu V sama dengan panjang kali lebar kali tinggi, sehingga didapatkan volume itu adalah 7,5 meter kubik. Next. Oke, baiklah, mungkin itu hasil presentasi dari kelompok kami. Jika jika ada salah penyampaian, kami ucapkan mohon maaf. Dan terakhir mungkin kami tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.